Meic guayna ta gaymei laa thuan. Asei luan 65 RNBA tuang Youth Day hei ngai chamna khou twna guayna khou salou ni e. Online khou rui kadam laalou bammei kaguayna tei ni thuanc riu e. Ravguangc tuang chuzaenghmei tei meic guayna khou naimei sw diu. Sei kum tuang latdyn ruina Ringhpouc khou duploumei hei gay liang e. Kalumlu 118, 8 lev 9 khou rui laa patmei latdyn the. Heikumna sei ta kai nimei tuang lathuan ta khou, ta kai nimei tuang duan tei kumna highlight swlou ni the. Zayloumei tei ai ding a bammei Guangkhuanlungc Panmei, Secretary BYF EBC, kumna zaylou puni the. Kumna aniu khang invocation prayer tei aniu tuang Associate Pastor Reverend Doctor Aguimei Pamei ruina laalou puni. Heikum ta kani thei greetings hei aniu tuang present BYF tuang President PR Achuna Gaengmei kamei khou ruina chu tow puni. Kum ta kani thei aniu khang nuh gaymei lu, mi thei special song tei aniu tuang member swmei Kaganv Khuanliu Panmei khou ruina chu tow puni. Heikum ta kani thei aniu khang offertory prayer tei aniu tuang deacon sw bammei kazanc sana Mister Kaingambui Gaengmei ruina offertory prayer tei laalou puni, aniu tuang former president ni the. Heikumna na hei tang kani thei aniu khang scripture reading ta naina bam e. Miss Zaengthailiu Una Phaumei khou ruina scripture reading tei palou puni. Heikum ta kani thei aniu khang gaychamv tei guang puni the. Aniu rui nzianmei chakhwang swnuhmei Mister Gaysaengsui Gaengmei, Rongmei Bible Translator, BSI kakhou ruina gaychamv tei phungcguanglou puni. Kumna hei ta lui kani thei aniu khang pastoral prayer khatni benediction tei Reverend Doctor Guinga Poubauhmei, Pastor EBC kakhou ruina nkhamhmei tuang ravsuai tei nimlouna hei pi tuang program hei luailou puni the. Meic guayna kalummei lev kazauhna kadam lachuina laalou kho twmei tei kari dat pi tuang the. Ringhpouc khou aniu tuang worship service hei nsilou kho. Ngamparymei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e. Nang ta aniu kalum e, nang hei zauc nzian thaymeipu e. Aniu ta hei di kam nzianloumeipu e. Nang hymdaihmei sw diu. Asei Youth Day tuang program hei nang khou nsilou e. Mi tuang program khou kazauh nimei kaguayna ta nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina nkhavlou o. Mi tuang program khou gaychamv lu kage naimei tuang taanv duan zu guay taanc punimei hei chuloumei kaguayna ruina, howloumei kaguayna ruina, nkinglou howlou lana, suaihiam gayna laatow diu khang nkhavlou o twna nei pi tuang the. Youth Day tuang program kaguayna nang khou nsilou e. Competition program zu guay ni nang khou nsilou pi tuang the. Nang ruina suaihiamlou o twna nei pi tuang the. Mi tuang Youth Day tuang program khou ruina chabuan nunc zu guay nang tuang suaihiam gayna laatow lana, kaniw tuang panty kasiamh diu khang gaymei biak thangc tei mbuna kamv guna nang hym lungcdauh diu khang tei suaihiamlou o twna nei pi tuang the. Puipu nunc guay ni hei ni nang ram gay tei thay lana, chabuan nunc kaguayna ta kasiamh chuyna kasiamhmei nunc sw diu khang tei nkhavlou o twna meic guayna ta suaihiamlou pu diu khang Kungmei Jisu zanc khou nai e. Amen. Luan 65 tangmei RNBA Youth Day tuang greetings. Arammei chabuan guay akhatnina RNBA churches tuang chabuan guay khang ti e. Kumna asei hei aniu kabam bai baina bam khwan sinina, katuang taanv bai baina bam khwan sinina mi tuang Youth Day hei observe sw khang kadaw chamei tiiloumei Ravguangc ta reyna thuanc ku pi tuang the. Ta kamei tuang ganv azuh guay khou tei aniu guay church khou guang lana, sports plup lana, maansei gayna guang lana competition akhatnina program hei sinna bammei tei asei kum hei sin ngam mak khe. Sei kum hei Covid-19 tuang pandemic nai pi zaeng khou ruina, Restriction azuh hei nai the, social distancing, physical distancing hei aniu observe swna bam the. Kumna aniu Tamenglong town khou hei nina cases hei gay kuna bam pi zaeng khou ruina aniu kariu ni sinina kariu nuh makmei tuang hei kumna naina bam the. Heikumna bammei tuang ganv khou aniu khang kadaw chamei taw hei online khou virtually Youth Day hei celebrate sw nuh khang kachaeng laaloumei khang ta nina Ravguangc ta kumna thuanc kumei hei ti e. Kumna aniu tuang leaders swmei nunc, thukdiangna pastor ruina heikumhmei tuang platform gaymei chabuan nunc guay khang laaloumei tiiloumei khang ta nina thuanc kumei hei kumna tii pi tuang the. Kumna sei hei aniu RNBA Youth Department khou ruina taw tuang ganv khang charap ramei tuang theme hei kumna aniu guay khang tiilou the. Psalm 118:8, 9 khou ta ruina lapat lana, ringhpouc khou duploumei hei gayliang e twmei tuang theme hei kumna tiilouna bam the. Kachang changna aniu heikumhmei tuang kaganv khou, neihlamei ganv khou, ryanramei ganv khou, kungmei tuang ganv azuh riu pi ganv khou, ringhpouc khou duploumei hei gayliang e, kakhou ngangloumei hei gayliang e twmei hei sei hei aniu khang theme khang loumei hei mpeyna kha aniu khang katiuloumei hei kumna laatow e. Kumna aniu tingkum kahouhmei ganv khou, ai asei kum hei thu heikumna swlou ni, ramh mak ge tu thei resolution azuh laalou lana, individual tuang khatnina aniu chabuan nunc guay tuang phuam tuang ni plans azuh gaymei naina bammei tei, mi tuang pandemic hei ruina tat kei ngam makmei tuang hei kumna nai the. Students nunc guay tuang career hei nina mpeyna kha jeopardize sw the. Taanv tana bammei nunc guay khang nina kungmei azuh hei ariuna bam the. Kapaeng thang bammei, kailuangc khou bammei mi guayna khang hei kungmei tuang ganv swna, aniu khang ariu chat zan makmei tuang, ninglou makmei tuang thiak hei kumna aniu lungcriuna bam pi tuang the. Heikumhmei tuang ganv khou hei aniu Ravguangc khou kaluaina nganglouna bam kho, aniu tuang panty hei Ravguangc khou tiilouna bam kho twmei ta kumna salou ni e. Tabuibui khou tana bam pu, tabuibui tuang karamna bam pu, aniu khang mpeyna kha kungmei ta nai ding the. Kum bam khwan sinina asei hei chabuan nunc guay khou salou ni e twmei thu, aniu ruina Ravguangc khou kaluaina surrender swlouna kakhou nganglouna bammei tu thei, aniu tuang lwmmei tei kakhou louna bammei tu thei, aniu khang kachaeng gaymei tei guang dat puni de. Mi khang tei aniu tuang aspiration, dreams hei kumna kaluaina naina bam kho. Asei hei kummei tuang ryanramei ganv kung pi zaeng khou ruina aniu khang theihanmei tuang nai rui kho, gay taanv hei taanc gutna bam kho, Ravguangc tuang hymdaihmei khang aniu lungclouna bam kho twmei ta kumna salou ni pi tuang the. James ruina, James tuang Bible khou saloumei kumna, maansei tuang panty hei dui e, akhatnina kaganv hei sa ngam makmei tuang ganv, uncertain swmei tuang ganv kha lungc bam e. Nthuan hei tabui pat puni cho twmei aniu thay mak ge. Pat datmei tuang tingkum khou hei tabui pat puni cho, guang puni cho twmei aniu thay mak ge. Kum pi zaeng khou ruina aniu tuang panty hei tabui guang puni cho, tabui pat puni cho, tabui lungc ariu lou puni cho twmei thay mak khe. Kum pi zaeng khou rui aniu lungc bammei tuang dak khou hei, aniu tuang panty naina bammei tuang dak khou hei, Ravguangc khou hei aniu nganglou lana, kakhou duplou lana, aniu tuang panty hei Ravguangc tuang gay taanv khang, maansei nunc khang gaymei tuang taanv hei talou lana, aniu lungc bam kho twmei hei asei hei greetings tiiloumei la kazatna, chabuan nunc guay khou mi tuang lat hei kumna salou ni pi tuang the. Asei mi tuang program tinthuilou khang rui twna, program khou participate swloumei nunc guay ta nina, youth nunc pa khang ruina, chabuan nunc pa khang ruina kumna thuanc kumei hei ti e. Thukdiang pary ganv laalou nimei, za kachaeng Suigaengmei, Rongmei Bible translator, BSI kamei ruina pary ganv laalou nimei khang ta nina kata thuanc kumei hei kumna ti pi tuang the. Mbu layna, virtually aniu tuang competition activities azuh hei ni takeina bam puni. Solo competition, Bible recitation, akhatnina storytelling hei kumna naina bam e. Mi tuang activities nai puni the, sponsor sw nuhmei swlou o twna chabuan nunc pang khou lungning daina, neihla neihlana, mi tuang prize khang sponsor swloumei nunc guay ta nina, BYF pa khang ruina thuanc kumei hei kumna ti e. Heina rap mak nga, judges swloumei, uza nunc guay khang ta nina, chabuan nunc pa khang ruina thuanc kumei hei kumna ti pi tuang the. program tinthuiloumei, meic kaguayna thukdianga hymdaihmei Ravguangc, ngamparymei Ravguangc ta thuanc kumei la kazauhna, atuang greetings akhatnina thuanc kumei tuang lat hei mi khou ruina kumna nganvlou ni the. Happy Youth Day. Jisu lammei thaymei nang khou dinclou ni e. Kamei akhang tangmei sammei duang da e. Apanty tii kalayloumei nang rui ni e. Baihmei rui taanv ngam makmei akhou taanvlou. Jisu kumna ta kadanvloumei ma, kakumna zian thaymei duang da ma. Mapli singmei akhou rui laganv bammei ma. Ata adi kadanv cho. Jisu ariu khou tei apapa di khwan e. Alung khou ryanra zaeng si pa di khwan e. Jisu zauzian baan pum rui ata bamlouna, ai tat nipui saeng khou ata zaylou e. Jisu kumna ta kadanvloumei ma, kakumna zian thaymei duang da ma. Mapli singmei akhou rui laganv bammei ma. Ata adi kadanv cho. Tingmik thui latryan kathan than akhou tiilou. Katuang zianmei lat tuang tei thay bu pu e. Ki ata gulou khang guangmei thuk thay tanglou. Kau thang kazauh pan gaymei ai how mak sa. Jisu kumna ta kadanvloumei ma, kakumna zian thaymei duang da ma. Mapli singmei akhou rui laganv bammei ma. Ata adi kadanv cho. Mapli singmei akhou rui laganv bammei ma. Ata adi kadanv cho. Hallelujah, hallelujah, ringh Ravguangc Poubauhmei Jisu. Taw ni Poubauhmei, aniu tuang Youth Day program lung khou, siki nang na khwan sini, nang rui na chabuan gaymei tiilam nang tei, chabuan guay rui na thuanc kumei swna, Poubauhmei nang khang tiipatlouna bam e. Mi tuang tiipatlouna bammei tuang sandui sanglan guay khou suaihiamlou o. Piu thau pui kang khou aniu khang, nang tuang guangcdic khang, nang hymdaihmei khou sinswlou di khang, Poubauhmei mi tuang sandui guay nang khou kat kalou dat kalui e. Tiipatlouna bammei nunc guay khou ni Poubauhmei, nang tuang sotro la rui samei kum, laatowmei khang suang tiipatmeipu rui na duan gay e, suaihiam gay e samei tuang suaihiam tei tiipatlouna bammei nunc guay khou ni naimei sw kan di ho, Poubauhmei Jisu. Nang tuang suaihiam tei mbuna, kaganv azuh, guang nimei azuh, kakum guang ni khou, kaniw tiipat thaymei khou, tiipat nimei khou, tiilou e tei zu zumei tuang tei, tii nimei tuang chaeng tei nang rui mbuna tina bu tho. Thowkumhmei tii nina kalungning khou tarina bam sini, thui lakmei ni naina bam nuh e, mi guay tini tiipat nuhmei tuang chaeng gaymei tinai la pu. Poubauhmei nang rui siamlou pu, khalou pu, twna Pu Ravguangc na Pou Jisu, nang zanc kamei tuang offering sandui guay tiigualou the, Jisu zanc khou. Amen. Asei Bible bam palou nimei rui Kalumlu 118 tuang 8 le 9, latpy rui rih ngammei tuang thuatmei ravsuai. Maansei khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay e. Guangc nunc khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay e. Swloumei khatni gingloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu. Asei luan 35 tangmei RNBA chabuan nunc tuang tingmik khou sei meic guayna khang Ravguangc zanc khou ruina salam ti e. Aram Emmanuel Baptist Church Tamenglong rui nina mi chabuan tingmik Youth Day hei kumna sei hei neihlana ngai bam tuang the, meic guayna khou suaihiam naimei sw diu o. Sei aniu khang RNBA thangc ruina tiiguangmei tuang latdyn, ramh tha kuidynmei swna Kalumlu 118 tuang 8 lena 9 khou tw ruina theme kumna laa pat the, ringhpouc khou duploumei hei gay e. Bible khou ta ni pa zau khou, maansei khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay e. Guangc nunc khou ngangloumei suang ringhpouc khou duploumei hei gay e. Mi lat bam hei guangc rui samei lat bam e. Bible ta zauc ti tha. Kummei tei thu guangc akhat ruina samei tuang lat bam e tu thei, karana kakhang ni sa bam nuh e tiki, mi bam khou thu kandihmei phaan swna akailuangmei, ramh thei azatimei, atuang nation khang swna thu Ravguangc khou duploumei, ringhpouc khou duploumei hei maansei nunc khou, ramh thu guangc nunc khou ngangloumei khang suang gay e twna guangc ruina kumna sa tuang e. Guangc khat swmei rui, atuang rimei gaymei hei di the, atuang takuan gari gaymei di the, twna sa bam gay hang ni tuang e. Atuang kandih daihmei di the, atuang maansei sing hei zu naimei di the twna khuizaeng ta nganglouna sa bam gay hang ni kum tuang e tiki, mi hymeipu ruina samei hei, maansei nunc khou, atuang rihmei nunc khou nganglou bam a, mi tei khang suang thu ringhpouc khou duploumei tei gay liang di the na samei hei charynmei aniu khang sei hei tiningtowmei khatnina lungning mik tiirak paloumei tuang lat bam khat the. Mi hei asei hei aniu kaphian cham kho twna lou tuang the. Mi sameipu hei guangc David kamei lungc riu tang tuang the. Aniu zauc e tu thei, reymei Samuel 23 tuang lat bam ta zauc e tu thei, David theilay tanmei kangbu khat, guangc Saul theilay tanmei kangbu khat, David ti hei Ravguangc ruina thauh teylouna, guangc sw dat khang thauh teylou datna, lwm gaymei rui pading a, kazanc tat karena bammei ganv khou, camp kanei pana kumna bammei ganv khou tei, atau, Keila twna samei tuang kailuangc akhat, namdai akhat ti hei, Philistinmei nunc rui rih keyna, kuak lana, atau ganv kum ti khang gay the, nap thanc phungc guangloumei ti hei, saemh kha rui suak la lana, Philistinmei nunc rui kumna bam the twmei cham hei, David kandihmei khang kalungloumei, kandihmei nunc ta nzianmei, kathau thaymeipu, guangc sw biu rammeipu ruina, kum bammei sa mak khe, Keilamei tuang kailuangc tiki kum bammei sa mak khe, aniu ta zauczihmei nunc rui twna, Saul kha rui pang a pang a tat bammei ganv khou tei, kalungning hei kabiu the, kumna Ravguangc khou than the. Ringhpouc, tau Keila thangc kiu keyna rih kiu sw khou ni sw na gay cho twna, kamei ruina Ravguangc khou than e. Thanmei ganv khou Ringhpouc ruina tat tho, nang khang mi kailuangc tei kan khang nang khang tiilou the. Philistinmei ta nang baanc bang khou tiilou the. Keila kailuangc ta keyna kan tho twna samei ganv khou kamei keyna Philistinmei nunc ta adaw lana ngamlouna Keilamei tuang kailuangc namdai ta kamei rui gaeklou the. Kum bammei ganv khou mi kailuangc raeng kuaylou lana bammei tuang kailuangc khou David hei guna bam the twmei hei Saul rui ni sw dat twmei ganv khou, Saul rui na, as, mi hei akhang kadaw chamei the, kailuang khat raengc rui raengc kuayloumei lungc khou David asei guna bam the twmei hei, kamei hei pha man tu di the, ai kaina kata rih sw ni the, kumna David ti hei khou ta ai swluai ni the twna Saul guangc rui na ning bammei ganv khou tei mi khou tei ni David hei Ravguangc khou ngangloumeipu le pi zaeng khou rui, Ringhpouc le, tabui kum khou na cho, Saul kiu guang puni bu cho, Saul kiu guang a aniu ta kiu rih sw puni bu cho twna Ringhpouc khou than dat muang e. Ai kummei atuang rimei khou maansei nunc khou ngangloumeipu bam khwan e tu the. Hei nungc tei David rui na, ai rui hei mi kaila kailuangc di hei katlou tuang de na, kailamei nunc rui azat liang bam tuang de, Saul ta aphaan kani rui adawlou puni de twna kadu dai swna maansei khou ngangloumei guang e tu the, bam kani tuang e. Tiki mi phaan tei Ringhpouc khou than the. Thanmei ganv khou Ringhpouc rui na, tat tho, nang ti hei Saul rui na khou hei guang a rih sw puni the na samei ganv khou, Ringhpouc khou duplouna, Ringhpouc rui samei lat tei lwmna, kailamei nunc kazat thangc favour swna kata adaw khalou pung e twmei khou tei ning mak nga mi kailuangc ta galouna kamei pak tat khwan e. Kummeipu rui asei mi lat hei sabiuna sa tuang the. Maansei khou ngangloumei suang Ringhpouc khou duploumei hei gay e. Guangc nunc khou ngangloumei suang Ringhpouc khou duploumei hei gay e. Sei aniu chabuan nunc, nang tuang challenges azuh nai bam cho sei hei. Kumna nang tuang challenges ti hei nang sei face swna athung a bammei ganv khou nang thow khou nganglou bam cho? Nang tuang certificate, nang tuang mark sheet, nang tuang percentage gaymei khou ta nganglou bam tu ni, nang pumpiang gaymei khou ta nganglou bam tu ni, nang hei informed citizen khat swmei khou tei nganglou bam tu ni, nang pui nang pu tuang khiu khing khou ta nganglou bam tu ni, asei nang tuang challenges hei zumei kungmei nang khang ariuna bammei khou hei nang thow khou nganglou bam cho? Zau zau khou, gaymei chabuan rui na atau ganv khou tabui ta cho nang tuang challenges nang rui athung bammei kiu? Reymei khou number one khou, seidaw chabuan nunc hei ntaanv mak khe, syan ntaanv mak khe, ntaanvmei phaan khang nting bam tuang the. Hei hei ni challenges daihmei khat the. Sei aniu nac nunc ramh ta aniu na sini kaidai khat khou kaimei ganv khou ting khang rauh mak ge. Nang tuang syan naimei ta ting rap di the, nang azuh ntaanv bam cho twmei thu ning mak laki. Kumna nting a, nting a, nting a bammei hei, mi hei nina nang khou akhou kungmei akhat the. Thay mak nga, khatni thayna thayna kumna sw bammei akhat the. Kumna chabuan nunc na ramh mak ge, puipu nunc rui nganvna, kanac nunc rui na taanv tana swmei ta katiulou makmei za nai dat di e. Sam masa pumei ganv khou, kanac nunc na ganv suang thay khang chamlou ni makmei puipu nunc nai e. Na kuak chabuan phiaumei tuang taanv ta thu, aniu nac nunc tuang taanv ramh the, kum kummei ta thu aniu thay bam mak sinu de twmei tuang kumhmei za hei, puipu nunc khou ni seidaw hei, kanac nunc ta taanv ti taan ni makmei tuang lungning kumhmei hei nai e. Tabui sw tin cho tiki hei hei globalize sw the, globalization the, consumerism. Syan taanvmei khang suang ting lana, ting lana, ai rui na liu gay gayna, liu gay gayna swmei tuang trend hei mi rui na aniu nac nunc ramh ta aniu chabuan nunc aniu ti hei thei duan khang sw kabiu bam tuang e. Mi khou simei tabui cho? Mi guang pumei ganv khou nang taanv taanc na ni mak khe. Nang ti hei aliaumei tiswlou tuang the. Syan taanv thay makmei tiswlou tuang e. Taanv taanmei tuang value ta, taanv taanmei tuang huat, taanv taanmei ram gay ta nang khou akhou hei tei dilou mak tuang the. Kaneimei khou online world. Seidaw hei online khou swmei hei sau thuak ti kumna sw bam tuang the. Smartphone gay gayna ramh ta internet connecting, gaming khou sw sui suina, kaganv ting gay gaymei tei swsui ti kum twmei tuang trend hei sidaw hei kumna nai e. Kum twna zauc tiu, aniu nac nunc na sina, mata khatna nang daeng khou, aniu kai khou guangmei ganv khou tei, puipu lena, chabuan nunc, nac nunc tei dungc kariu dat mak khe. Kara karana bam the, suti guang e tiki room thangc tei karana kha dungc lana mobile tei ni tabui ni kumna nra zing bam gay kan tuang karana kha, puipu lena kariu dat mak khe. Hei tei mui di the kapaeng pat e tu the. Rup rian ganv panguh charuk chanei dungc kariu bam e tiki, khat khat ta pary ra dat mak khe. Dungc kariu bam e ki, katuang smartphone khou tu ruina meic baihmei lena, kumna ling nai lana, kumna sw the. Hei rui tabui simei ti guang bam tu cho tiki, individualism, interpersonal khou suai tuang. Mi ruina meic rammei lena nduang dat thay mak tuang. Meic rammei khang kaganv tii thay mak tuang. Meic rammei lena pary rana ganv khat rui samei tang king dat thay mak tuang. Meic rammei lena kariuna taanv taanc dat thay mak tuang. Kummei alau nunc tau, aniu chabuan nunc, kum bammei ruina, aniu puipu ta, ganvsw ganvthai kai pamai khou nduang dat thay puni dei. Kungmei tuang di he. Nowpu sini nduang dat thay mak puni. Meic rammei lena kariuna taanc thay makmei tuang. Sei nang latrik cham luina patna nang rana kha entrepreneurship sw ni the twna kummei sw thau pumai. Nang rana sw nuh twna meic baihmei lena relationship gay nin de, hei khang ta nganv nang sw dat thay mak bam nuh e. Corporate khou taanc bam nuh e, retail khou taanc bam nuh e. Nang meic rammei lena nduang thay mak ge tei thu, nang khou interpersonal swmei tuang, meic rammei lena kariuna taanc thaymei tuang mak ge tei thu, kung the nang latrik cham bammei na. Kumlana online khou gutmei khou ruina tau, cyber bullies. Siliangmei khat ruina tabui cho tu the, nang hei sexual predator, nguanmei, pornography khou lungloumei. Heikumhmei ta ruina guang pum ganv khou, chabuan nunc lungning khou rape swmei tuang lungning patmei. Ramh ta sei hei, zauc tiu, ntu nganv kabam kazi thay dat makmei, ntu nchamh, nganvmei nchamh. Kum kumhmei za hei, aniu lungc ariu bam tuang the. LGBT, meic rammei ta sa bam e. Aniu khou nganvna, guang khang ilayna tuang the, mi tuang online khou rui. Kathumhmei khou, chabuan nunc khang kukmei athung bammei khat ruina, government tuang school ramh ta colleges pang simei, ma privatize sw kan tina ramh ta private nunc tuang institution pang ruina gay ku kan tuang kum timei thu, private khou ku khang thu syan thu kai gay lang dat twmei ganv khou, lungcsimei ai kummei thu, latrik sin cham ngam mak tuang, institution gaymei khou guay ngam mak tuang, training centre gaymei khou guay ngam mak tuang. Kum timei thu, meic rammei lena, akhiam diam khang ta kung the, private tuang ruina syan kai gay lang tin hun cham ngam mak khe. Taanv phu thau dat pumei ganv khou, syan nai naimei ruina service liu lana sw the, syan nai naimei ruina training centre gay gaymei khou cham kan timei ho competitive exam tha thau dat pumei ganv khou, lungcsi ryanramei ai kummei thu, taanv phang nim phang dat ngam mak khe. Meic rammei lena akhiam dat ngam mak tuang. Kum pumei ganv khou, tau emotional disorder. Chabuan nunc khou, hei tuang pressure hei mpeyna nai the. Kaganv hu tat bam tha, service tum phang ma. Latrik thun cham ni tiki cham khang syan dui guang tang la. Twmei tuang ruina pi mbana, tau chabuan nunc bam gay tuang the. Hei tuang disorder hei nai pumei ganv khou, puipu ta nuanc ni puni. Karup kariammei nunc lena kariu ni mak puni. Kamei tei violence sw thau puni. Sam sam mak kha syan taanvmei chaeng phu thau puni. Tamei sin lana kapinna syan taanvmei khou guni thau puni the. Kansaeklou thu, ring bam khang sini, aliauna suicide swmei tuang case hei kumna mbu ku tuang the. Kummei tuang hei asei hei chabuan nunc hei athung a thung a bam bam tuang e. Padeihmei khou, chabuan nunc le puipu ramh tha tingkum naimei ganvdaih nunc kak khou alam ngam makmei. communication gap naimei. Alam kung rap tuang. Chabuan nunc thu, tau thu, latrik cham the, ramh khat khat khou rui na access sw lana, inform sw zang thena, ramh lam ni thay gaymei tuang, ramh lam khat sa para, pa towlou nuang, howlou nuang le mi thu thay tiam, thay tiam lana, kapui kapu khan sung tukmei hei hei sam sam thena. Sei hei aniu leader nunc thena bammei tingkum gaymei nunc khan sung thu, sei chabuan nunc rui na, kumhmei lam thangc thu hu tap thena si. Kumhmei ganv khou, ai ni leader sw biu the twmei hei guang tuang kaniw khou. Chabuan nunc lungning khou responsibility ai ni phungc diu the, ai ni phungc ni di he twmei lungning hei nai tuang. Kum guang pum, kum guangmei ti hei, gandai nunc aniu rui na, ais kamei thu alau na di ramh thay makmei de twna, gandai nunc aniu rui kaniw lena, khat sini kaniw sa bammei ta, tabui kumhmei tuang naina, na ningking da thay chang mak tuang, kum tina, gandai nunc ramh ta puipu le, chabuan kakhou hei, na kakhou hei, hei tuang alam ngam makmei hei, mpeyna nai tuang. Hei tuang communication gap hei, daina nai the. Mi khou simei hei, tabui cho, hei tuang dark side hei, tabui cho tu e tu the. Na nunc ti hei meic phamei di the, kamei ni sw diu ding hei, sw zauc kan diu twmei hei, aniu puipu nunc leader nunc rui na kaniw khang tei pumtan tiilou mak pumei ganv khou, kumhmei nunc ti hei motivate swlou mak ge aniu ha. Motivation rau tuang. Kum twna, aniu pam khalou lana, aniu rui phalou lana, tiitulou lana, kumna sw bammei rui, hei na nunc ti hei, tina aliaulou e, thay nimei si tii thaylou mak ge kalam khou aniu rui kaniw khang pumtan tii mak tuang. Kum twna hei tuang gap naimei hei ni, puipu kanei chabuan kakhou nai mei the. Kummei tu the. Kumna mei tuang athung makmei ti hei asei hei tabui thia khou aniu daw nina, tabui thia khou response sw nina. Number one, sei chabuan nunc aniu hei learn to work hard. Taanv taanc ranv nin hei. Kalan tingmei rana, tingmei rana taanv thay mak bammei tei sei chabuan nunc aniu syan taanv thay khang kage nai the. Kumna karam ranv khang kage nai e. Aniu lungmei hei sweat out sw khang ni kage nai, talan pana taanvmei taanv ni kage nai e. Kum twna nang hei office khou rana bammei pu e tu the. Nang tuang taanv khou ta taanc ranv bam de tiki, nang hei talan pana sweat out sw makmei ganv khou, nang hei fitness nang khou mak dat tuang. Pi rana padik rama, nang pum hei sw ngam makmei tuang pum sw puni tuang. Kummei zaeng khou rui na, kaganv hu rey pat nin de, nang tuang, nang pum talan dui patmei tuang, paluk tali tu ni, kaganv kha thu rey patna, kumna sw khang kage nai. Khoutei, taanv taanc ranvmei, nang tuang taanv khou tei taanv lana syan taanv suimei twmei hei, sei hei, chabuan nunc khou, consumerism tuang khou nang sei hei tuang challenge response nimei hei, hard working, taanv taanc ranvmei, syan ting raumei lana taanv ranvmei, khatnina nang pum fit sw khang, paluk talimei, talan dui patmei hei, sei nang kapah khang kage nai. Kaneimei khou, interpersonal, meic rammei lena kariu thaymei, meic rammei lena pary ra thaymei, meic rammei ta ningking thaymei, nzan tu thaymei, mi hei nang develop sw khang kage nai the. Kalam ho, aniu latrik cham rui na sa ni cho, aniu hei social being, nang rana lung tu na mak ge na. Kumna nang rana rui syan taanv nuh mak ge na. Kumna biblical de, corporate worship, Christianmei thu guang kariu nina de, guang kariu lana kalum nina de, kariuna taanv taanc ni de twmei ni Bible rui de, kum zaeng sei zu khou, nang ti hei individualism rui na challenge sw bammei ganv khou, nang rana lungc lang nin the. Phone khou nang rana kha dungc zingmei za ta sw nuh mak ge, dungc kaduai bammei na phone khou rana focus swmei za ta sw nuh mak ge. Meic rammei lena kariuna taanv taanc thaymei, pary ra thaymei hei, asei nang develop sw khang kage nai e. Kummei tei thu, tabui khou nang hei ta phu tow nin cho tu the. Nang tu hostel khou nang tuang room khou latrik pamei ta na ram mak ge. Church ta nin he. Corporate worship, church sang talanmei kangdai le, kalum kariumei bam khou ta nang kazauh nin he. Thow kummei thu nang tuang church mak bammei nai nuh e. Aniu chabuan nunc, aram Tamenglong khou rui tapa nang katuang church mak bammei nai gay nuh e. Kum nuh mak ge. Taloumei bam khou tei nang tuang church nai nin he. Kumna chabuan nunc khang gay liangmei hei, nang pamei nunc lena kariu lana lun thau thaymei, choir khou participate sw thaymei, hei hei interpersonal relationship develop sw bam tuang the. Hei za hei taanv gay makmei the. Kathumhmei khou intrapersonal, meic rana mi ta phungc thay datmei. Tau samei, taanv phangmei ganv tangc thanv phang mak, coaching centre gaymei khou bam ni bam ngam mak, nowkau nowloumei ganv tangc tha, alulung hei twmei tuang, hei tuang guay tw rui nang khou puarit swna kasimlouna emotional disorder guang bam nuh mak e na. Kumna nang hei defeated swmei swna sa de he, arana thei kani he twmei za kummei tei, ramh tei mpa ai hei mphaeng bam man sa de he na substance abuse khou, ai thu ngam makmei pu di the twna surrender swna tu zang bammei khou gu lana kumna sw bammei za kummei hei, nang rana nang ta si ngam makmei na, nang rana nang lam khou si thay makmei na, sei Bible rui samei hei maansei khou ngangloumei khan suang tho, guangc nunc khou ngangloumei khan suang tho, ramh ata ngammei nunc khou ngangloumei nunc khan suang tho, ringhpouc khou ngangloumei tei gay e. Asei nang tuang puat phung hei zu phungc a bammei tei, tabui khou nang poulou nin cho, ringhpouc khou ngangloumei tei gay e na sa e. Sei nang tuang purit phungclou nimei, thaylou nimei ringhpouc nai e. Sei hei tuang development hei nang khou kage nai the. Mi kumhmei guangmei ganv khou Bible khou how e. Daniel kumhmei ta nimzay kai pum ganv khou, hei tuang emotional disorder guang pung e twna, nimzayna kai pum ganv khou chabuan khat swna katuang future azu nai pung e na lwm gay bammeipu tei meic rammei baanc bang guang pum ganv khou tabui cho, zaeng nei thumh khou kalum liang kathumhmei Daniel ha quiet time tingmei khou laaleng kathumhmei, hei tw ruina rih ngam tuang hei kamei. David hei ni tingmei khou rav kalum liang kathumhmei tu e, quiet time laaleng kathumhmei tu e. Jisu Khrista kahak ni, Mark chapter 1 verse 35 khou, lauthuan chaeng pum karana kha thauzaina kalum tat ram bam bam nai. Lauthuan chaeng pum karana kha tana quiet time lamei bam nai. Si, asei intrapersonal, nang rana nang tuang puat phung, meic nunc khou raclou ngam makmei, raclou zihmei puat phung nai bammei kukmei tei, Ravguangc khou rey reyna kha, hei tuang kandih tuang akhiam adiammei tabui tuang cho bammei ding khou, kaganv khat thu nang rey patna Ravguangc khou huayneymei gay la nin de. Asei David ni kum tuang the, kaila kailuangc ta kaina la nimei ganv khou, Saul khou rui duak dat nimei ganv khou tabui cho, Ravguangc daeng guang a kum khou na cho na guang a poulou tuang de. Asei quiet time lamei nina nang duak nimei chaeng akhat the. Padeihmei khou, kala communication gap, puipu nunc le aniu kakhou, ramh ata aniu tuang leader nunc le aniu kakhou, tingkum naimei nunc le aniu kakhou, alam ngam makmei nai bammei tei tabui kum khou na cho. Nang puipu nunc le na dungc kaina pary ra bam da. Chabuan nunc gaisi, alau gaisi ha, kapui kapu le na dungc a pary ra ngam makmei nai e. Dungc kai rap le, latsi sa tuang, lat tambuaina sa thay mak tuang, ganv khat rui samei ta tabui cho nang king thay mak tuang, ganei rui sa khiammei tuang, kalum khang se dungc kai ncham makmei kaikhunc nai e ne. Kum bammei rui kumna gap nai mak nina cho. Asei hei kailuangc khou bam makmei tu the. Nang phone sw liang azuh sw bam tu cho, puipu ta. Puipu khou ai sei kummei bam thangc bam e, ai sei kum nina re, ai kumna sw bam e twmei hei puipu le na alam bam dai. Nang pammei nunc le nduangmei kumna nang puipu ta nduang bam dai. Asei hei kummei ganv la khang kage nai the. Kumna pummei ganv khou nang hei biu ding the. Ana hei sei hei responsibility phung biu ding he. Nguay, twna puipu rui nang khang thui palou nimei kiu, nang proof sw khang kage nai tuang. Hei tuang trust sa earn sw khang kage nai tuang. Kumna pummei ganv khou kumna puipu rui na, ana ni biu ding he sei khou tu punina. Sei hei kaganv rey pana puipu le na aniu hei alam ma pary ra ngammei chabuan nunc sw nina de. Kumna puipu nunc khou ni salou ni e. Aniu nac nunc ti hei ramh thay makmei diana pamnauh ti kumna sw bammei hei nang na ana ti hei tii nsuan saeng bam tuang e. Motivate ni sw mak ge. Tina aliau bam tuang e. Kumna nsuan baeng a sw thay mak taanv kan e. Kumna zaeng khou rui aniu nac nunc kati hei ni, aniu ni pumtan tiilou khang kage nai e. Sei aniu leader nunc ni chabuan nunc ti hei lwmmei khatni na ngam kan ni de, sw zauc tho twna katiulou khang kage nai e. Sei mi tuang pary luan khou rui na aniu ningtow nimei hei quiet time laa nina the. Ravguangc khou rey reyna, kakhwan kingna, kaganv rey pana nang kalummei hei tingmik khou liang thumh kiu ngam mak sini, akhat thu taanv gay mak nga sei tuang Youth Day khou rui na hei nailou kho twmei hei, resolve sw kho twmei hei sei nking bammei nunc khou katiulou ni e. Kumna kaneimei khou nang tuang put phung tei khatni na interpersonal development hei nai khou tu e tu thei, nang rana khou ta dungc rui bammei tei nuh mak khe. Charuangc ta nin he. Nang talouloumei bam khou, church kariuna ravkai kumei bam khou nang taanv gay mak ka ta nina de. Kumna nang tuang ganv rey paro. Kumna nang tuang, nang pum hei fit sw khang kage nai, fitness hei kage nai the. Meic pum gay mak nuh mak khe, kum zaeng khou rui talan paro, sweat out sw nina de. Nang pum fit sw khang nang hei kaganv rey pana plup tali tu ni sw nin the. Kathumhmei khou taanv ranvna taanv nin the. Taanv ranvna taanv mak ge tu thei, hei tuang syan taanv makmei tuang tabui tuang rui na nang khou puat phung sw bam puni. Kumlana sei twna nunc ganv nunc nangniw khou kariatlou ni e. Aniu sei Delhi thang, Mumbai khou, Kolkata khou school kuna ta bammei, aniu hei khang talungc sw puni na ning riu. Guang dana, nang pui nang pu tingkum naina karapei karapou ta makuan nimei khang ta ning a sei latrik cham nina de. Twna nunc, nangniw guang dana nang pou nang nei nsuan baeng a tingkum gei keymei nunc ta nang simrui swna lungc nimei now e twmei hei ning a sei hei twna sw nina de. Nganv nunc le, asei nangniw hei di nang pumh gayna latrik cham towna bammei hei, hei khang rui nang pui nang pu thu kapumc guay tii patna, kapumc tan guay tii pat tana kapumc hei tei hun suan hei na. Kumna nang taanv phang a guang dana lungc thau pum ganv khou thu nang pui nang pu thu karan kani he. Taanv taanv na ngam taram khe, kapumc khou leina padik kani he, kalam hun nang khang rui na lungc ranvlou khou rua. Kummei nunc tuang guang a makuat da nimei lungning ta ning nin de sei chabuan nunc. Ai sei sap sw e tu thei, ai asei latrik thayna bammei, tabui swna bammei guay hei tabui khang cho. Ai lena lungc cham da nimei thu, apou anei, apui apu, ganvsw ganvthai nsuan baengmei nunc, ai kumna latrik thay makmei nunc lena lungc da nina de. Kaniw le tu, tu gay zang gay tu ncham nimei, kaniw khang chanamei tuang ganv suang tu na ncham nimei ai de twmei hei sei twna nunc ganv nunc thayna latrik cham khang kage nai e. Thang tuang level khang ta kahayna guang pum ganv khou, nang pui nang pu mikdui keylou puni nang sap swna guang pum ganv khou. Hei khang ta prepare swna nang lungc nimei khang tei kakhan nina de. Kumna twna nganv sw tan tana kahayna syan taanv thay mak bammei taram khe. Sei hei hu guang nimei thangc thangc tei kakhanna lungc nina the. Hei guay khang hei nang zaeng thaekmei inspiration, motivation khatni nang khang chaengzayloumei mphang nimei tabui cho tiki, take refuge in the Lord. Ravguangc khou duploumei mi tei de, maansei khou ngangloumei khan suang, guangc nunc khou ngangloumei khan suang, ringhpouc khou duploumei mi khou ta rui guang nina de twna sa tuang e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu o. Kalum khou, ngamdai karu singmei Ravguangc, nang hei gayliangmei Ravguangc e, nang hei nzianliangmei Ravguangc e, nang hei ramh guayna kaipouc e, chabuan nunc ta nzianmei Ravguangc e. Thuanc ku the, sa hei nang rui na nzianlou pi pang khou, liang tamruhna pangu tangmei tuang Youth Day hei RNBA tuang swna observe sw tow datmei khang ta daina thuanc ku the Ravguangc. Nang hymdaihmei sw kan e tho. RNBA tuang churches guay khou, chabuan nunc guay tuang program ta keyna bammei guay khou, nang rui na tandaihmei talou pu tho. Sa hei, nang rui na nzianlou pi pang khou rui, chabuan gayna Emmanuel Baptist Church khou ni nang rui tiipatlou the. Thuanc ku the, kaniw guay rui, sa solo competition, Bible recitation, storytelling kaguay hei ta kei puni the. Hei tuang guay khou nang rui na nkhavlou pu tho. Charynmei tandaihmei talou pu tho. Kaniw rui na sasuanmei kaguay khou tei pumtan ningting nang rui mbuna tiilou tho. Sei pary raclou kanmei khou, Bible palou kanmei khou, chaengzaylou kanmei khou, huayneylou kanmei khou, kage naimei guay sasualou kanmei khou tei ni, nkingloumei guay khou ni sasualou bammei kadam lan chammei guay khou ni nang rui na suaihiamlou pu tho. Sa hei, mi tuang church khou bammei na ram anga, kapaeng kazaeng thang, town city azuh khou, chabuan nunc guay ta ni na baanc silou pi tuang the. Kaniw tuang karamhmei guay khou guang tangmei sw diu khou ni nkhavlou pu tho. RNBA tuang youth secretary khou ni nang rui suaihiamlou, kaniw tuang co-workers guay khou ni suaihiamlou, khatni na RNBA tuang churches guay khou, chabuan nunc guay khou suaihiamlou pu diu khou, niw chwn khat lung khat na swna huayney pi tuang the. Sa hei kaniw lairik laisu cham mak bam e. Heikumhmei guay khou ni ningting tatmei nac nunc sw diu khang, meipimei khou swmei leader gaymei, officer dai daihmei, missionary officer cha pat diu khang ni nang nkhavlou pu tho. IAS officer dai daihmei cha pat diu khang nang rui suaihiamlou pu tho. Ana ramh theological training tanmei, maansei gaymei kandihmei ta zalou ngammei, hizumei ni cha pat diu khang suaihiamlou pu tho. Hei na ramh nga lairik chamlou lana taanv karam mak bam gaymei guay khou ni tiguang thuilou pu diu khang huayney pi tuang the. Kaniw khou, kaniw kaikhunc khou, kaniw tuang church khou khatni kaniw tuang jati khou zauckauhmei sw diu khang, charynmei tandaihmei talou pu tho twna aniu chwn khat lung khat na swna huayney pi tuang the. Sa chabuan nunc guay khang nang rui suaihiamlouna, kaniw puipu khou ni, kaniw kaikhunc guay khou ni suaihiamlouna, Ravguangc nang hym tei lungcdakmei nunc sw diu khang Khrista ram gay tei kandih kabam guay khou galik ta ngam diu khang suaihiamlou pu tho twna niw chwn khat lung khat na swna huayney the. Mi tei la kazauhna swnu nau niana bammei guay khou ni hei ringhpouc nang rui zauc kai lana suaihiamlou pu o. Kaniw zilaeng khou bam sini nang rui healing swlou o. Hospital khou bam puni healing swlou o. Positive pana bammei nai gay khwan e thei ni kaniw guay ta nang rui healing swlou tho. Hei na ramh nga baih baihmei tuang ravpuat phungc a bam gaymei, ravpian rarih guang a bam gaymei guay khou ni nang tuang miracle healing swlou pu tho. Coronavirus ni kamut kamaimei sw kan di tho. Ravguangc nang hymdaihmei sw kan di tho. Mi tuang baanv khatni kaguay ti hei nang rui na healing swlouna, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguayna Ravguangc, Kaipouc guayna Kaipouc, guangc guayna guangc e twmei laaloumei sw diu khang suaihiamlou pu tho. Tau tho, aniu mi tuang bam khou rui pada khwan sini, Pu Ravguangc tuang nzianmei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian khatni Bumaengh Nthanmei twna meic kata karana ta, tau khatni tingsaengzaeng ngamluailoumei sw diu. Amen. Asai tuang lathuan tuang kalummei tuang danv duan khou kadam laaloumei, online khou laaloumei kaguayna ta ni thuanc ku pi tuang the. Kumna program khou kazauhloumei kaguayna ta ni thuanc ku the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei laatow tuang the twmei tei lwm gay the. Kumna sei COVID-19 tuang pandemic zaeng khou ruina online khou swna abi tuang taanv duan hei tang kalou tuang the. Kumna guang nimei tuang tingkum khou ni hei khang sung gayranmei tuang thiak khou meic guayna kadam laa ta khang tei huayneymei le kazauhna meic guayna khwan bam di kho twna salou ni the. Meic guayna khou suaihiamloumei sw di tho. Thuanc ku the.